Breaking news from Atacana TV, vlogger Aceh in Sweden. Assalamualaikum, Teungku Hanif. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ci neupeugah siat, nyoe karab trok peukara simpang KKA Padum Uroe teuk, kiban nyang tapeugét dan peue nyang harus tapeugét di nanggroe, Teungku Hanif. Jroh, terima kasih keu mandum bansa Aceh mantong donya. Nyang penting that tapeugét, penting that, kiban tapeugah tapeuingat. Karena lam saboh aksi nyan nyang phon jih tapeuingat. Peue tujuan tapeuingat? Supaya bék tuwoe. Maknanya tatuntut. Jadi tatuntut ureuëng nyang pelaku pelanggaran HAM nyan supaya diadili atawa ipeuék mahkamah tingkat internasional. Meunan cit, bék tuwoe cit tanyoe harapan ngon sabab nyan peue harapan nyan. Solusi hana laén peukara Aceh nyan, karena pelanggaran HAM kon di simpang KKA mantong. Le that pat laén. Na PT Bumi Flora, Alue Nire, Arakundo Attitude, kanto KNPI. Oh nyan simpang KKA lagée tapeugah bunoe, 3 Mai 19 sikureueng-sikureueng. Tragedi simpang KKA, lôn salah sidroe saksi udeb lam peukara nyan. Jadi that lôn teupeue kiban. Jadi suah tapeuna tadi meunan cit tragedi-tragedi pat laén. Jadi ata nyan hana meulanggar ngon huköm sapeue pih. Karena pakon nyan ka lheueh teucuba lagée baroesa non-violent nyan, hana kekerasan nyang geutreun rakan-rakan geutanyoe u Banda baroesa, u Kota Raja, nyan hana peukara sapeue. Na ihôi lhée droe ureuëng u kanto, dan tadeungoe u Kapolda, tapi ureuëng nyan cuma item manyang, óh lheueh nyan tadeungoe ibi rukok-rukok, ibi bu-bu, ibi, dan ipuwoe ureuëng nyan balek. Meusapeue dai peugah, artinya hana ipoh, hana idrop nyoe. Jadi, teungoh na peuluwang nyan, keu nyan tangun. Efek jih leubeh rayeuk nyan. Tapi bék tuwoe sagai, tatuléh dan tamarit bacut dalam bahasa Inggris. Peue tujuan? Supaya watée tasipreuk, watée tajok nyan bak bansa gob, seulaén daripada ureuëng tanyoe, iteupeue peue nyang neupeugah ureuëng nyan, lé ureuëng droe.